Waw! Waw! Ydy'r stuff ma? Nes I stoc check uwch mis nôl. Dwi sy'n yn bwrw glaw. Mae rownd opsiwn o bapur a bensal. 163 o yma. 163. Ddim di goffan to. Are you enjoying the display, my dear? I am indeed. Yeah, lovely cars. This is the gentleman who owns them all. Don't say that, she may be the tax woman. We'll know. Helo, croeso nôl I Howard yn y Garej. Dyn ni ar Sir Fôn heddiw, Tacla Taid, Anglesey Transport Museum, efo Arfon Williams a'i teulu. Tybed, lle mae Arfon ar un o bryd? Helo! Helo! Waw! Waw! Ydy'r stuff ma? Arfon, ie? Howard! Da chi'n all right? Howard, ie. Sy'n dwi ti? O, gen ti stuff ma'n does? Dacla ma. Son lle dacla. Oes yn does. A mae di cychwyn fan hyn, ie? Hon? Hon, ie? Ia. Be di'r hanes hwn, te? Oedd I gyn ffarmwr yn Iwbwch o Richel oed o Melin Ffrwd yn Iwbwch. Do'n i'n helpu o byn i'n 10 oed. A mi oedd hon I sefyll I gwt gyno, ond ia blwyddyn. Mae'n gofyn o. Be ti'n neud o ffyrgu eich i mi o? Os di chael ei fynd, modd ei mi geid I. Ges I fynd A ges ti o fynd o? Am beth ymnos. Be oedd y mater efo fo? Dwi wedi sefyll ei. Oedd hi? Champion. A be di hwn? Ffyrgu bech di hwn? Ffyrgu bach, ia. TD20 dan. A be di hwn yn redeg ar? TVO neu diesel neu? Petrol paraffin. A o fanna neth o cychwyn pan o'ch chi'n... Ia, 14 o'n 14, ie? Mistake o un ar e. Ie, mistake mwyaf, ie? Na, gweud, yw'n plesar. Be, faint o tractors, cair, machines sydd yma wan? Be di'r count? Nes I stoc check uwch mis nôl. Dwi sy'n yn bwrw glaw. Mae rownd opsiwn o bapur a bensal. 163 o yma. 163. Ddim di goffan to. Mae'n un arall Anders yn neud. Ha? Mae hwnnw'n gwrdd. Mae rhywbeth arall di dod? O, mae di dod. A sut maen nhw'n dod te? Da chi'n ffeindio nhw? Stage mat, classic car neu Na, beth? mae'r tractors mae gyd. Wrth wedi bod ar yr ynys trwy foes. A di bod chi da Garej fan 40 years. O chi yn geirwen rydych Tic hwn yn geirwan, ia. So gennych chi dipyn o profiad efo'r ein tractors a... Oed. A so chi sbio ma'n 90% o nhw. Wedi 90 milltir. A be di rhain I gyd? Ffyrgis bech di rhain I gyd, ne? Ia. A be di rhywbeth fel hyn werth, wan te? Dyn nhw'n ddweud iawn, maen nhw'n werth yw 2,000 hanner dair di gwneud. As yna gwaith wneud â nhw, pan ydych chi'n cael nhw? O, os mae'n pintio, gan o fynd e. Ond mae'n cael nhw fynd yn eitha hawdd, di? Di, rocket science o'ch di. Petrol paraffin, spark o compression, mae ddiwyd ydi. Beth am y gearbox a beth ar transmission? Mae hi'n i'n Bomb-proof? Bulletproof. Bulletproof. Unig beth sy'n mynd ar hein, di'ch e'n fawfio bach hydraulic as yn y gwylad. A ie. Oes na PTO ar ein te? Os. So handi I hi ffarmwr bech yn ei torri gwair neu... Milon nhw o'r sir yma. Mae gen I lyfr yn y tŷ yna, gysio gen John Farnworth yn aficionado o Massey Harris. A mi oedd yma'n weld I da blwyddyn dol. Brynu sy'n Massey Harris gyno. Got something of interest to you, I'm say, what is your job with that? A ledger, I'm say. Bibl mawr. Ela. Ie. Bob un ffyrgu bach gath I gwerthu North Wales. Ie, wir. Fi cael hanes nhw'n gyd ohono fo. Mae'n bobl yn ffonio fi. Faint oedd wedi cael ei werthu yma? Faint o ffyrgis? Glwyr. Miloedd? Miloedd nhw. O bob un ffarm yn Sir Fôn yn ein. Ac yn arwan. Bob un nhw. A wedyn mae wedi symud I tractors arall hefyd, do? Do. Mae'n mwy o draw yna, does? Bach mwy modern. So ffyrgu bech di hwn wan, efo front end loader. 35X di hon. Mae hwnna'n upgrade o draw yna. Mae hon gyn i'r... So'n cael mae 44 years hon gyn i. A be di'r horsepower beth fel hyn? 44 di hon. 44 horse. Mae hon gyd bob dim i ni. Mae hwn yn gweithio? O, mae hon gweithio bob dydd. Asgwn cefn y lle yma. Asgwn cefn. Daw. Mae ti rhywbeth wahanol fanna? Hon yn ffordan? Ynddi. Mae hwnna wedi dod o Essex, siŵr, ynddi? Dagenham, lle o'n i'n cael ei bildio? Yn Boreham, lle oedd y rally cars yn cael ei bildio? New Holland? Yn China. China, hon gael ei bildio under license I Ford. Apparently, iwsan nhw i'r race fields yn China, don. 12-speed gearbox yn ni. Power steering. A foot throttle ni. A foot throttle? Fan hyn mae'r foot throttle, ie? Ia. Daw. Mae'n compact ydi. Yndi. Mae hwnna werth pres, yndi? Achos bod o mor... Weli di mynd arall. Weli di mynd arall. Fe si fanna te, o'n i'n weld BMC. O'n i'n gwybod BMC yn neud tractors. O'n geid hein I councils. I dar I gwair cael chwala plant. Ie. Efo grass tyres. Efo grass tyres yna nhw.
Ninjan 1.6 diesel bach Ninjan J4 ni. Ie. Mae'n fast mae'n sionc. Ondi? Mae'n mynd I fynd. A wedyn high gear di mynd rownd y ceia. Ia. Ceia torri. Mae siŵr sy'n mynd trwy'r dydd ar galwyn o diesel, fysa. O, neith. Bwysna'n rhaid redag da. A mae'n dipyn o oed ar hwn yn does? Fortune E27N dion. Oedd lot o rhaid i cael ei bildio at yr fel, yn does? Oedd o'n Warland o lot o'n nhw. Warland. Mae'r un Injan yn union. Os yna Fortune bwrw cwncw. Petrol di hwn te, de? Petrol paraffin. Petrol a paraffin. Petrol mixio fo? Na, ci. Petrol ni ti startio i. Ie. A wedyn paraffin neu kerosin yn y tank. A jwchio'r betrol o. Efo, tyn bach yn efo? Bach o bwyd no. Achos efo petrol, mae'n mwy o explosions. Mwy o combustion di. Ie, a wedyn efo kerosin os na ddim, mor gymaint. A wedyn wnaeth y redeg trwy dydd. Trwy dydd. Na, ci. Bwm, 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 smooth ni. Smooth. Fel 4-stroke, ie? Bob, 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 bob. Pop, pop. O, diw. So, tractors di dy gore ti neu be? Dwi'n licio tractors o hanes yw nhw. Right. A lot o nhw wedi'n nhw 10-12 milltir o'r lle yma. Ie. Ond mae yna geir dwi'n modd o'n nhw de. Gen i meddwl tam bach o'r cair te, ie? Mae yna dda'n dreamers. Mae yna un a ddau yma, oes? Oes. A cair mwyaf modern dros fan hyn, yn does? A dyna beth sy'n tynnu lyged fi. Be di hwn de? Mexico neu 1600 neu be? 1300. 1300. 1300 Sport? Na, Ne, di. Achos oedd y 1300 Sport efo flared hatches yn dweud. Na, bog standard. Bog standard 1300. Mae yna 1600 cosflo ni da. O, ia. Pawb yn neud hwnna, dweud. Tynnu 1300 allan rhaid y 16 crossflow. Di hwn di cael ei ail-naid? Da ni'n awsbrau hwn do. Nice, yndi? Ha? Be di'r coch? Be di'r enw'r coch? Coch. Coch. Ia, o'na wahanol enw efo Ford, yn doedd? Oedd. A lot o chydig o miwsion ar teledu fyd os. Ia. Be di hwn da? RS 2000. Allan o'r pwll o thom. Di'n Elfyn. Wedi sefyll yn Garej am yw 4 mlynedd am y siwr. A mi ffonis o. Oedd yn sy'n gwerthu. Sy'n ein hoi. Yna fo. Mae ma byth. Two owners from you bought originally from Kirby's of Wrexham. Dwi'n cofio reina. Does am un twll i gael ei sgriwio ni rioed. Mae fel oedd i'r ffactri. Yndi, chwarae teg. Chwarae teg. A hanes i ar y ffenest. Ar y ffenest fanna. A ges ti beth i galw efo fo do? Full history. A full history. Do. Mae original bil o sel yna. So be di hwn? Di hwn yn four-wheel drive neu two-wheel drive? Two-wheel drive. Two-wheel drive. Gosford Sapphire dam. Sapphire Cosworth. Nes i cychwyn wneud lot o rallies yn un o'r rhain efo Gwyndaf. Yn y 90s. Two-wheel drive Sapphire. Lovely car. A fi di'r tydydd owner i hon. Mae hon dangos 64,000 ia. Ie? Mae hon 2,000 dangos. Be si ar y mileage? Be di mileage ar hwnna? 60. 60. Original tyres o hwnna. Oes, neg oes. 60,000? Ia. Oedd o'n gyrru te neg oes? Na, gwyd o beth ni'n wsau. A be si fan hyn? Allegro neu Fanden Pla? Allegro Fanden Pla. Allegro Fanden Pla. Oedd tad yng nghyfraith efo un o'r rhain? Posh. Oedd. A oedd o'n brown a ddeth o spray efo D. Ia. Oedd Ryan efo steering wheel square yn doedd. Be di hanes o'n lleol? O, stoc o'n Trent a thon. Ia. Oedd rhaid fachgan dod yma am blynyddoedd. A mi farwodd o, tia blwyddyn a hanner yn dol. A dwi'n gwneud o'n plant, yn ei wyllus o'n dweud, oedd y tîm mynd i ddewis o, a bod y car yn dod i Tacla Taid, ac oedd yn mynd o feddwl o lle yma. A'r ddau amod, bod y badges yn aros o, a mae gap flat ar y ffinas yn ôl. Gap flat ar y cefn. Na bydd y Di condition. hwn di cael paint te? Na, cdi. Neg di? Daw, mae o'n dden di, ha? Di mae lan yma dwi. Mae o'n anhygol yn dydi? Fanden Pla. O, chi rhywun os gen ti Fanden Pla yn doedd ot? O, mae'n byw yn ti Council. Lyflu. Be arall sy'n dy galon di de yma? Hein. O, ie? Westminsters. Hein di'r ceir o'r sy'n yma. Gyna fi da. 1959 a 95 Westminster di on. A pwy oedd yn bildio rhain te? Austin. Austin Westminster. Ia. 6-cylinder 2.6. 6-cylinder 2.6. Llall cwmwncw, A105 di hwnna. Yr un peth o hon yn bod yna twin carburetors ar hwnna, overdrive there. Right. Overdrive gearbox wedyn. O Birmingham oedd hwnna. O ia. Be di hwn te? Mae hwn yn neis, fyd ni? 1929 Dodge di hon. Dodge Brothers. Di hwnna'n cychwyn, ti eisiau stick i cychwyn hwnna? Bottom. Bottom. Imported from Canada, mae'n uffar ni. O, apparently oedd yr unig un sy'n wlad o'n dymol. Ie? Mae ffrindiau mi brynodd o, Tom yn mynd y dda iawn. A mi oedd i gael llond i fod, oedd prynu'r blydi Dodge o'n dweud, iawn, mi ddod yn siarad o. A mae hwn yn right-hand drive de.
Ia, o dod o Canada. Di cael ei exportio i Canada. Be di hanes y olwynion pren? Ia. Ond mae'r unna yna'n dod allan, di, a mae'r olwynion dal ar y rym, di. Yr outer rim sy'n dod Ie. o'na. Wedyn beth ti'n neud, mae'r rim gynt ar fatha sper. Jyst oed ti'n lle ar clampiau da. O chi'n sôn bod chi'n gofod rhoi dŵr ar ein am bore? Sa'n gei prodasa fo hi. Ie. Gos o ti'n rhoi dŵr ar nhw son cynt. Stopio nhw sgwythio. Beth yw'n dod yn gongodd o wyn. Chwyddo'r coedi mewn iawn. Nawr, clywes i hanes am y Westminsters wan, Ia. bod gen ti 6 o'r ein, rownd yr lle, mae i gyd. Hwn. Neb arall yn y byd efo full set o Westminsters. Di hwnna'n iawn? 5, 6, 7. Neb arall? Nag os dwi'n môl. Yr unig gar sy'n gen i ddim ydi Westminster Estates. Right. Un o sy'n ar ôl. A mae charity di awr gwneud ti, Classic Car Week, wedi geid i flwyddyn dwytha, a di gwerthu i charity plant. 34,000 na ti. So, wili di mynd yna. Definitely ddim, ie? No. Mae hwnna rhywbeth special i cael y saith y cair yr un make, ten di? Di, mae'r un gyntaf gen i A90 short boots, A95, 105, 105 London Plus, 110 Westminster, a'r dwytha, yr Austin 3 litre yna. A hwn di'r favourite day, Westminsters? Ia, mae'n eitha car. Ie. Dwi'n licio Vauxhalls a Ffords gofio. Ond sy'n eisiau mynd i Scotland oes, dwi'n jumpio hwnna goff. Yn hwnna fes chi'n mynd? Ddim yn y mini bech ti ôl ti? Rhaglen mae hwnna. A rhaglen mae hwnna? Brw, gwrdd nhw. Rhy bech. Fysa ti tam bita yn y mini chweith. Be da chi'n trio ddweud? Hwnna dwi'n licio, mini pick-up. Ia. Handy. Yndi. Handy iawn, de. Yndi. O'n i geid dim o ti siogyn ma. A nes i'n gweld ti am da dwy mlynedd. A dyma fo'n ffonio mi out of the blue. Ti eisiau prynu'r pick-up ar ddi? Di wedge 93 fi mi o, ia. So ni'n bod acw am ddwn na'n dest yn mwyn ti'n gael sgrapio de. A gwmswyd o'i sticar ni. Bod yn da hi'r sgrap. Di mynd meddwl, yndi. Mae'n startio i, rhaid i chi lawr am ymwneud tîm meddwl, gan ti'n gael stop. Mae'n dreifio acw, 120 quid. 120 quid? 400 am hwnna. O do? Wel. Mae hwn di cael complete respray ddo, yndi? Da ni di spray do. Mae'n lyflu, yndi? Ha? Da chi'n ei job dda, Di hon ddim. A mae hwn wedi cael ei werthu yn lleol W.H. Jones, ie? Yndi. Do. Are you enjoying the display, my dear? I am indeed. Yeah, lovely cars. This is the gentleman who owns them all. Don't say that, she may be the tax woman. Head mawr TV and radio specialist. Ia, prynu hon gyn bleddi nes i ffrindiau mi. Mae yna aquaplane head ar hon. Aquaplane? Be di hwnna de? Aluminium di gael i bolisio de. Right. Dim neun hors di hon, mae hon yn 11.5. O, mae hwnna'n mynd. Mae hon yn mynd i motro. So oedd hyn Mr Rudge yn mynd round yn neud y telis yn fast yn doedd. A be di hwn? Caffi 9 tea rooms. Wel, dyna lle dyn ni eisiau mynd nesan, de. Fano? Dan fech o bwyd. A mae hwn yn hysbysebu ar y lle yma, di, Tacla Taid. Be di hanes hwn? O hon ar werth yn Classic Car Weekly yn Luton, by Luton Airport. Ia. So, nes i'r deal ar y ffôn o. A mae'n gyrru Chris, son-in-lo, a ferch i'n holi. O, di teb na fi rif o'r to. Lining y to. Ia. Mae Chris yn ffonio fi. You know the problem on the roof, Mother? Yeah, me, the lining's hanging down. There's nobody roof on it, Mother. Didn't get, how much did it knock off first? 200 or 300 quid or something? Ti di wneud lot o gwaith i hwn, do? Mae'n i ffeintiau. Mae'n i risbrau. A mond un set, yna fo, so... Ti'n cadw i set. Yn fan. Taking up storage space. Storage space. Light commercials, we'll be looking at Folkestone, all the way just outside London. Finish reset. So, 1952 Folkestone E83W, 1200cc, 10 horse side valve. Yeah. Built between 38 and 57. A wneud hwn cario half a ton. Yes. Daw. Hwn yw'r Austin. 105 Westminster di hon. A hwn oedd yr un o'ch chi'n cael i wneud fyny. Yeah. Mae hwn cael ei paint job newydd, ynddi? Yndi. Ha, mae di wneud job dde, ynddi? Ond siw bod paint newydd fel un wan, modern paint, yn edrych yn well. Yr hen paint oedd yn dwlu yn doedd? Oedd. O rhaid ni ffeintiau am bod i ffaint i mor dena. Beth am y chromes? Na, mae hynna'n iawn i gyd. Mae'r un... Totally original. Original? Very nice. 4 o heinz yn y byd. 4 o hyn y byd? 4 ar ôl yn y byd. Mae fawr Leon te, Owner's Driver's Handbook. Be mae ddaid am fan un wan? From BMC only, 65 shillings. The seatbelt, a 2-ton tug can't break. Daw. Di hwn yn reproduction te, neu? Na, di, original. Original. Yn waith papur ymnadwy o'r car yma. Oedd? Yli, service intervals.
1,000 miles. Carburetors. A105 model, remove suction chamber cap, damper assembly and replenish oil reservoir. Yeah. Pa fath o oil? SU, engine oil. SAEB 30. 20. 20. Oh! Ti di roi the wrong oil yn hwn? Ah, ddod tad. Yn checio. A ma fo'r engine fan ande? Ia. Daw. Pryd eth automatic gearboxes allan de? Pryd ych chi'n cofio? Pre-select. Pre-select. Ta 1940. 1940. Ia. Bob peth fel hyn wan yn change gear. Yndi, syncros. Does am crash gear ar hon o gwbl de. So pryd oedd cair yn dod allan, pa fath o gair efo automatic te? Wel, da ti gael hon automatic, so ti'n gwrdd nhw. Right. Ond o hon special order efo floor on the floor de. Ond nhw ddim yn poblogaeth iawn te, automatic? Na, gwaith automatic yn refined am son o gwaith. Mach y snatchy ddo hwn i gear de. Ond o Daimler sef o pre-select de. So pan wyt ti'n gyrru hwn ar y ffordd wan, wyt ti'n double declutio? Ti'n misio di? Ti'n misio? Na, gos. Ti'n misio neud efo'r un cair wan? Full synchro. Full synchro. Ia. Right, dyn ni'n cychwyn wan efo'r commercials fan hyn, den, drws nesa. Ia. A clywes i bod y favourite fan hyn wan. O, yndi. Ha? Mae hi. Land Rover 109, long wheelbase, 1964 di hon. Brynis i hon 55 years yn ôl. O, hwnna'n rhywbeth special ar adeg hynny, te? Oedd. Mae prynu gen ewyn ant nes i si 150 pound o. O, Andrew. Amdani. Dwi'n meddwl bod chi wedi gwneud lot i hwn. Do, mae hon i gael lot o waith. Beth sydd dan y bonnet, te? Rover Vitesse V8. O! 170 horsepower. O, V8. Ia. O. A mae'n Borg Warner Type 35 gearbox. Automatic box. Automatic box. Mae'n diff Rover 100 yn ôl. Be oedd hwn yn tynnu rhywbeth, os ti eisiau tynnu llwyth, te? O, tynnu rhywbeth. No problem. No problem at all. Be wyt ti wedi tynnu? Lurry, 24 tons oedd gorau dynnu si. Yn Llandudno. O half shaft yn mynd gynnewydd Bangor. A mae si wneud bachu i fyny a mae wyddal yn dweud, what you going to do with that more thing? I'm going to pull that, mae'n ddo. O, di dychyn am i, o'n i'n gweld ti'n symud. Ond unwaith o'n symud o'n iawn, dweud. Yn rolion iawn, dweud. Ond o bob dim yn i de. Boteli wildio o wildas o llontio stwff de. A siw, mae fel lighthouse ar fi nos, ydy? O, mae'n dda Blackpool. Goliadau. Mae'n dda Blackpool. Ie, mae'n eitha special, ydy? O, ti'n licio Land Rovers? Do, dwi'n rhaid ffond o'n nhw. Dwi'n meddwl, wel, bod nhw'n press steel. Just pieces o steel di gael ei bwltio di gilydd a... Mae eisiau explainio Land Rover. Ie. Glorified tractor. Glorified tractor, ie. Ia, mae'n rough, uncomfortable, mae'n gillwn dŵr, a mae'n geid y job. A dyna be dyn nhw? Land Rover. Ie, ynddi? Glorified tractors. Not comfortable. Farmer yn dweud Llan Ddaniel. Llan Daniel. Llan Daniel, ia. So mae hwnna'n boi lleol. Yndi. Brynis i hon a'r Force Major diesel gyda fo. Be di hwn de? Winch yw hwnna, ie? Winch, ia. Tynnu cwch allan o'r dŵr. Capstan, nes yn i hi allan de. O ie, tynnu'r ostion sound. Ie. A mae hwn is dal dan restoration. Yndi, mae hon yn yr operating theatre. Mab yn gyfraith fi hon, Chris. O ie. Hen un i anti fod, ia. Iddi hi, wneud efo ni i hi? Na, gyd o, mae wedi chael i gyn i, ond chyd o'n gwerthu. A Land Rover, be di hwn te? 109. Forward control. Army oedd rhain, ie? Ex-army. Ex-army. Ie. Be o'n nhw'n wneud te? Wneud recovery vehicles o bethau, ie? Recovery vehicles, tynnu gyna bach tyn ôl. Be oedd o dan y bonnet fan hyn te? 6-cylinder over petrol. 6-cylinder Ond dwi wedi Rover. rhaid injan Massey 65 yn on. O, right. 1036. So mae hwn yn proper recovery. O, ex-army di hwn, ie? Ia. Mae hwn gwybod y kit. Ar un siarabang fan hyn, li? Un siarabang di hwnna. O, dim siarabang. Be di hwn, de? Coach. Coach. Albion. Be di'r gwaniaeth rhwng siarabang a coach? Siarabang. Sorry am my ignorance. Open bus di siarabang. Right. Call merchants fel yr i, mynd â glo gwmpas. Weekends, right, body bus yn i. O, mae hwn, achos bod hi'n drws a glas, mae'n coach. Coach. So be di hanes y coach ma? 1934. O'n gael ffen blwyddyn yma, 90. Yndi, 90. Mae'r unig Albion Valiant efo Harrington Coachworks yn y byd. Albion di'r truck a'r coachworks ti fewn. Albion di logo Tacla Taid. Ie. A siŵr a Sunrise. Right. On the button, off. On the button i cychwyn. Ia. A wedyn, pwy oedd y coachworks? Harringtons. Harringtons, o lle o'r una?
Pŵl yn dorset neu fel Dorset, Ond Iasi. nhw oedd y Premier League mewn coach builders. Mewn coach builders. So, be di hanes hwn te? Prynu Y hon... coach ma? Y coach ma, ia, dim siarad bang. Prynu hon di Mark Farrell nes i. Right. Mae yna 2 gearbox yn hi. 2 gearbox? Un low range, Right. a high range. Yes. A Mark gofyn mi diw'n un high o, yes, mi do. Mae'n off. Mae'n speedo, fel fyna fo. Dod at tnoi ar tic. Mae'n dweud ein i pasio hon. Mae hon gi 56. Mae'n dod un o bus modwm wedyn. Dwi'n gwybod mae hyn gi 63, mae'n at ochr y bus. A'r drifa, pan i corn bip bip mo ddau. Mae bip yn dod o'n ola. Mae'n swier i daco. Off a fi. Landio mae'n gofyn i Chris y mab yn gyfath. Faint o'n i'n neud beth sy'n basio y bus am iddo. O ti twtio bron i 70 mo ddau. Ond oes speedometer yn mynd o'i go. Ie, ie. Es faint, wyt ti wedi cael hwn? 20 mlynedd. O, do? Do, dwi'n gyd lot o bodasa weis di. Mae da fi, so mae'n 2 dreifio, mae da fi'n ffrisio fi. Ie, gen ti PSV de? Ti'n eisiau PSV fi? Pam? Am bod Mary Hen. Ti'n eisiau test da ni? So just mynd o'r ffordd? Ie, John Pideg off. A hon yn mynd i falu pen... A be mae hwn yn redeg? Diesel y petrol? Honna di'r injan betrol. Right. 8 litre, 4 to the gallon. 4 to the gallon, so ti'n rhoi diesel fewn? Da ni roi Gardner 6LW rhy noed ar bus. Right. 18 to the gallon. 18, oh, so good economy wan. Yes. A special buses, bobl yn mynd prodasi a... Ti'n cael 30 fan o bobl, ti'n eisiau 5 o geir nag os. Daw, ti'n bod be dwi'n meddwl syth do fewn efo? Cinema. Mae fel cinema yn di Railway Coachworks. carriage. Ha? Railway carriage, ie. O bob un ffinast yn agor ni. Yndi. A sunshine roof ni. A air conditioning. Beth i'n meddwl air conditioning? Mae'n vent yn tyn ôl ti'n agor i beth tîm yn ymlaen, mae gwynt yn ei mwg allan. Yndi wir? Faint oedd rhywbeth i prynu yn 1934 te? Mae siw bod hon, 2,000 hanner mae siwr. 2,500. Lot o bres. 2,000. Oedd yn daeth. Am daw, oedd hi'n daw. Mae'n special, dili? Yli'r cyf ar y gwylod? Mae'n dda tonna môr di. Yndi. Tona'r môr, ie. Streamlined. Ie, streamlined. Ali hwn. Built for speed. O. Be di hwn? Vauxhalls Victor FD 1.6. Be di hwnna? Carlton GSI 3000. Be di hwnna? 1955 Velox. Be di hwnna? 1966 PB Cresta. PB Cresta, wait one. 6-cylinder 3.3. Vauxhall Cresta. Yeah. 6-cylinder. 3.3. 3.3. 100 plus. Hwna'n car yn ei diwrnod. 100 plus mewn awr. 100 plus mewn. Be sy'n gen i fanna? Vauxhall 12 Ford iawn. Vauxhall 12 o. Ia. Be di oed o? 1930 was i beth i dio. 1930. 37 ia. A Cavalier GSI, V6. Ia, lyflu. VSX. A hwn di'r short boot. Short boot Westminster iawn. Westminster. A90. A90. Hon di'r first case yn Austin. A honna di'r ddwytha o'r Austin. Right. Now, hwn, be di hwn? 3 litre Carlton di hwn, ie? Senator. Senator. Speak-offs. Oedd y police yn iwsio rhaid, doedd? Bulletproof. Ond nhw'n cael y Carltons, nag on? Nag on. Bulletproof. Mogi thaw fanna. Oeddi hwnna yn genuine. Ne di? Nac di. Be di hwnna te? Di cael ei ail naid? Sgwyn deitha ti boi Brynsi'r Landro gyno. Ia. Ond mi o hwn yn ddarna gyno. Right. O'n ffonio, ti'n Morris Dawson ar o'n ddi? Ac os i'n bryd i mi ddo. O gosa ti'n gael o'n mewn di sgap o'n ddi. Mae fi'n ei weld oedd yr injan allan a o'n iach diw. Mae'n ti'n amdano, dwi'n so fawr chdi mo ddi, neu o'n di sgap o'n ma. A'n lle neud o'n gar ordinary, mae'n lle neud o'n police car. Right. Sa ti'n sbio na fo? Sa car police yn bod 4 drws na sa. Na. Sa ti'n blisfan di aristio fi di meddwl, ti'n jumpio na dwi di mynd o. Ie, ti'n mynd i'n neidio allan. Oedd interesting dwi. Oedd. Wel, Interesting. mwy interesting. Neu prodas o'n Llanberis, Victoria Hotel, policeman a police woman. Y gola glas o'n beth ti'n mynd ar o'n modd, iawn mi o champion BB Bagoffa i mynd ar adra. Bob wyfio yn Boris, gwmol licio'r car, mae'n dod i yma. Gola glas dal i fynd. Dal y fynd. Vauxhall Viva fanna wan. Y car cynta i fi o Vauxhall Viva, ond estate. Ia, ti'n le'r bus diw. 1300 engine, ond ges i short motor newydd a ges i wneud y valves a polish a bob peth. Iaw, oedd i fynd, ti'n bo, mor fast oedd y door handles yn touch o llawr. Ia, iawn. Ac oedd y mirror mawr fan hyn, a cleces i mirror, a tynnodd o twll mawr yn y wing. Nice car. Pierre Crestad iawn. Cresta, 1960. 6-cylinder bach, 2.2. Daw yn nice 70. Dwi'n meddwl, 10 years mi brynu hon gyda ffarmwr. Roedd i Garej gwisgo test o'r gwrth i bob tro. Fe cymryd 10 years i brynu o. Do, mi ges i yn diwag yno. Yna hi yn y Shadley. Ie. O bechod i weld i'n de. Mae 2 ddwrnod ni chawr allan. Na fod, dwi wedi agor drws, dwi wedi gweld ti. Gath o'r car yn 6 mis oed.
So fi di rai lon ar fi. Nice o fynd i. Right, mae gen i ni sioc i dod wan trwy drws yna, does? Toes mowr. A toes mawr. Come on. Gas gyslers. Well, ni wneud beth i'n galw, marcha fe fan hyn, ia? Left, right, left, attention! Left, right, left, right, left, right, left, right. Stand by your bed, Captain! Beth sy'n gen i ni fan hyn, de? Yn byd, ys yn byd. Ti di bod... Cymad y pils, sorry. Ti cymad y pils. Ti di bod i falu yndo a dwy'n llwyth o tractors o trucks ma? Ddod yw. Be ddiawl di hwn, de? Goled yw na? Search lamp yna. Ie. A engine wedyn i wneud y batteries, i wneud y search lamp. 4D series o generator. Iola un bulb. A pa fath o chassis di hwn, be di o te? Comer super boys di hwn. 4-wheel drive? Yndi. Yndi. Lle ges ti hwnnw? Yn rachub yn Bethesda, benw fyny. A'r gole hefyd? Na, pen y gola, mam yn gyfath gyda'r gola. A'r iben yn fath. Super sŵs yma nawr, ffrant longa. Mae'r bîm yn sblitio. Right. 800 million candle power, ia. 800 million candle power. Brilliant. So ti'n gallu weld hwnna o werddon, siŵr? Y bîm at ei gilydd i sbio ochr wydda. A ti'n gallu weld top wyddfa? Mae rhaid i fi gofyn, pam prynu military trucks fel un, de? Yn impresif, di. Ni'n jam beto o sweet ni. So, ydych chi'n impressed efo sut maen nhw'n gweithio? Sut maen nhw'n gweithio. Impressed sut maen nhw'n... Yr engineering? Engineering nhw. Ie? Go anywhere. Be di hwn, te fire engine? Green Goddess. Green Goddess. Gofio'r Fireman Strike? Ie, Fireman Strike, ie. O'n safio'r wlad ma. Daw. A be di hwn, te? Leyland Hippo. A be mae hwn yn cario? Be oedd hwn? Tŵb carrier a ammunition a tynnu gwyn. A di size y chassis? Be di hwnna? Mae'n ffyn 12 inches, siwr ni? Di, steel. Iasi. Ti'n gofio ar rhain, ti'n gofio bod yn boi cri yn dwyt? Wel, go lew o ffit, mae'n dyddi anna i pasio mi gniom. Bedford di hwn? Bedford RL di hwn. RL. Rhin injan union ag ysyn hon. Di hwn ar agor? Di. Creature comforts. Ie. Basic, ie. So be oedd hwn yn cario? Bobl? Troops, gynna, tynnu ôl nhw. Wyt ti di ail peintio rhain, do? Do, fo llaw, da. Do. Ond mae hwn yn eitha hen, dyndi? Leyland Hippo di hwn. Leyland Hippo. Ia. £1,000 i chdi fan, sy'n neud 2 fater hwnna def, mae dy fawr ti'n twtsiad y botwm. Baff. Cychwyn Instant, on the button. Ia, bod y ryfel yr army yn service yno bob amser, doedd? Diesel di hwn. Be di hwn? Hummer di hwn, ia? Humber Pig. Do. Pwy sy'n fod weldio hwn? Minister Defence, da. Iesu. Yn pwyni am y steil na gan. Get it out. Be iawn, da. Pwy o'n gweithio iddyn nhw? Chicken Shit Welding Co. Rimi, da. Ie. 1, 2, 3 skins. 3 skins. Oedd o'n cael ei chwalu yn doedd? Dyw, dwi'n paranir gan. A nôl ymlaen a welded back up, ie? Ond y machine yma, be di hwn wan, y crane yma? Mae hwn yn rhywbeth special, yndi? Yndi. Ha? Heavy wrecker di hwn. Heavy wrecker, gen yr military? Military, ia. Leila Marsian di hwn. Injan Rolls Royce at 200 beto ni. A crane? Crane. Faint mae crane yn mynd fyny? 10 tons. 10 tons? Yndi. Mae hi'n... A mae'n troi fel la? So, ti eistedd y bocs bech na? Ia. A mae'n do uwch dy bendi safety. Ie. Wedyn ti 4 stabiliser ni. I chadw wastad, mae'n dosod. A faint o pwysau wneud y codi? Faint o pwysau? 10 tunnall. 10 tunnall wneud. So mae hwn yn machine handy ta? Rhyd i redag i godi lot o'i da. O, yndi? Yndi, mae'n faint mae'n gostio i redeg? Sgyd i dipyn bach a mwy na milltir y galwyn ti gyd da. Dyn y galwyn. Ac os wyt ti ar site, dyna ti fan un wan, faint o amser ych chi'n gael am... Mae'n siŵr bod ni godi bîm so mae gyd, wei. Siŵr bod y costi dia 5 i godi bob un, mae'n siŵr. Galon yr un. Ac os wedi galon man, mae'n 150 a litre, 5 litres. Ie, mae galon yn 750 wan, di. Di, 120 gallons yn ni. Tank. Siw mortgage. O'i'n licio ti, os ydyn llenni hwn fyny, lleol yn y garej. Wyt ti wedi mynd rhywle bell na fyne? Llandudno. Llandudno? Mae gon bell. Faint oedd y trip i gyd?
26 miles there, 26 miles back, 60 gallons of fuel. 60 gallons, 6 sevens, 320 pound. Yeah. Yes, see. Ti'n eisiau mynd y bell, then I You're go. going in style. Yeah. Nobody argues. No, I would have said, yeah. No. A lle ges di hwn, de? O syffog dim oedd hon, ar lôl dar. Ar lo loader. Mwynhau'n byd ydy'r kit, sa'n neb ysio nhw. Ie, ie. Ydyn, bethau bach na hon yn ddryd, Ie, ie. ond bethau mwr yla. Faint o rhywbeth fel te? Pryd nes i drynio? 2012? Ia, mae'n siŵr. Yn gweld 7,000 sy'n dweud e. 7,000. Nes Nes i mewn werth hwnna'n scratch, Wel, sy'n di bron iawn di. Wel. Nes i tîn am hon. Ie, dyna beth fel y ti'n dweud, ynddi? So hwnna'n gwerthu yma am 24. Ie, achos bod o'n bech ac yn... Dwi'n dod yn Garej oedd y bwnglo med i. Ie, Willys Jeep yn nhw'n bobloged, ne? Lle ti'n gadw hwnna? A ti'n iawn i cael tân man, oes? Dan. Be di hanes Betsy, te? Na, mae mali. Ha? Hanas Betsy yma. Vauxhalls Motors? Ia, hwnna bydd i connection. Rhaid ti wedi dod o'r factory. Started I life... know ma hwn yn sydyn. Down, do. Started life as a drop-side truck at the Vauxhall Luton factory. Yeah. A wedyn, we'll escape 1963 to Brockhall, lle mae Brockhall, Clitheroe in Lancashire, where it replaced a forward control Land Rover. Privately owned for 19 years, latterly been shown at the Sheffield Fire and Police Museum, acquired by us in July 2002. Daw, mae'n nice yn efo, yndi? Bedford MSC. Yeah. Ond os ni'n mynd i cymryd fyny'r pren, ladder pren na? Ha? I'm going gweith. Ddim yn hwydw am hwnna? Special di bildio i hunan. Ie. Dysa... Standard cab. A bethau bethfod o byd yn nhw. Ie. Mynd i rhoi dau yn ei gilydd. Ie. Crew cab da. Ffantastig. Wel, mae wedi bod yn andros o diddorol i dod yma i weld y Tacla collection o'n i'n mynd i ddweud. Ti'n dod â lot o pleser i lot o bobl. Just watching y bobl yn cerdded round heddiw yn gwenu ac yn weld pethau o pan o'n nhw'n plant, ti'n bo. Mae'n nice i weld. Nostalgia dyna. Ie. Mae'n siŵr bod hwnna'n rhoi rhywbeth i ti, yndi? Mae nhw'n cael pleser. Dwi'n cael pleser gwaethaf nhw. Ie. A ti'n cael pleser i trwsio pethau a rhoi nhw'n ôl at ei gilydd? Weithiau. Weithiau. Ie. Mae beth am Be mae'r llyged fel, ydych chi'n gallu weld te? Y pethau bech ma? Ar, glwy'n ar, dw. Eisiau glasses? Teimlo dan y bysas gyda ni. A mynedd? Gen ti mynedd? O, os ydych mynedd yn darfod, dwi'n allan o smog, te. Rhaid un peth sy'n ar ôl, wan te. Mynd am spin.